Frontplant 27, türa küll mitte. Ei käib kohe. Frontplant 270 kraadi juba ära teinud. Tuleb vaadata maandumist. Vaadata tuleb siis üle õla, natuke alla, sest maandumine on tavaliselt allpool. Never seen such good things go so wrong. Maanduda. And everywhere we turn they're playing our song. Nüüd olete esikandi pealt. Kutte siit popita välja ja püüate end. Oh, särk on! Sa pead tule eest lähemale, ma nagu kardan, et see kuradi... No mitte nii lähedale. Oot, mitte stop. Niimoodi. Et flätis oleks backside 1-8 selge, et ülad jääks paika. Samuti on tähtis, et trikki saad teha ainult kilje pealt minnes, otse minnes on see suht keeruline. Kui välja popite, alati tõmmake jalgu keha ligi, et te saaksite korralikult siis maandudes maandude kahel jalale.